Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas del alma. Hasta que Héctor, mi mejor amigo desde la infancia, me miró en esa habitación oscura de Vitoria y murmuró, nadie lo sabrá. Pero su mano, esa maldita mano que se deslizó por mi cintura como si ya supiera el camino, me gritó que él lo había sabido todo el tiempo. Y en ese instante, el mundo se rompió, no era solo un secreto mío. Era una traición compartida que nos devoraría a los dos. El sol de Vitoria-Gasteiz entraba a raudales por las ventanas altas de mi piso en el casco viejo, pintando rayas doradas sobre el suelo de madera gastada. Era un sábado de finales de primavera. De esos en los que el aire huele a pan recién horneado de la panadería de la esquina y a las flores que trepan por las fachadas medievales. Yo, Víctor, acababa de cumplir 28 años. Y mi vida parecía un guión bien ensayado, trabajo como diseñador gráfico en una agencia pequeña del centro. Un círculo de amigos que se reunía los viernes en el bar Florida para pinchos y cañas. Y Héctor. Siempre Héctor. Héctor era el pegamento de todo. Lo conocí en el colegio San Prudencio, cuando éramos unos mocosos flacos jugando al fútbol en el patio embarrado de los inviernos vascos. Él, con su pelo negro revuelto y esa sonrisa que parecía desafiar al mundo, yo, más callado, con gafas que se empañaban cada vez que corría. Eres mi sombra, Vic, me decía entonces. Y yo lo creía. Crecimos juntos, él estudiando ingeniería en la UPV de Bilbao. Yo en la Facultad de Bellas Artes de Leioa. Pero siempre volviendo a Vitoria los fines de semana para escaparnos al Monte Zaldiaran o para liarla en las fiestas de la Blanca. Nuestra amistad era de esas que no necesitan palabras. Bastaba una mirada en el bar para saber si el día había sido una mierda o un triunfo. Pero debajo de esa fachada, yo llevaba un peso que me ahogaba. Desde los 16. Cuando besé a un chico en una fiesta de San Fermín en Pamplona y el mundo se inclinó. Supe que era gay. No era un drama shakespeariano. No, en Vitoria. Con su mezcla de tradición vasca y modernidad europea. La gente susurraba menos que en los pueblos del interior. Pero mi familia. ¡Ay! Mi familia. Mi padre. Un mecánico jubilado del Aqua que aún olía a aceite de motor. Y mi madre. Con su devoción por la Virgen Blanca y sus rosarios eternos. Hijo. El amor es para formar una familia. Me soltó una vez mi padre. Sin maldad. Solo con esa lógica dura de quien ha labrado su vida en la rutina. Nunca se lo dije. Nunca. Héctor lo intuía. O eso creía yo. En las noches de confidencias. Cuando nos tumbábamos en el sofá de su piso en la avenida de Gasteiz con una botella de Chacoli entre los dos. Él hablaba de sus ligues fallidos con chicas de la uni, son todas unas locas. Vic. Tú eres el único que me entiende. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque en esas palabras había un eco de algo más. Algo que me hacía mirarlo demasiado tiempo. Notar cómo su camisa se arrugaba contra su pecho cuando se reía. Pero él era hétero. O eso repetía el universo entero. O eso me repetía yo a mí mismo para no romper nada. La agencia me tenía absorbido ese mes. Un cliente de Bilbao quería una campaña para un queso artesano. Y yo pasaba horas frente al ordenador en mi estudio improvisado. Con vistas a la muralla medieval. El estrés me carcomía, deadlines imposibles. El jefe gritando en vasco mezclado con castellano. ¿Y en casa? El silencio de un piso vacío. Mi última relación.
Con un tipo de Donostia que conocí en Grindr. Había durado 3 meses y terminado en un portazo: eres demasiado dependiente. Víctor. Dependiente. Como si amar con todo el cuerpo fuera un defecto. Fue en una de esas noches cuando Héctor llamó. Ven al piso. Tío. Trae cervezas. Mi novia me ha dejado por un pringao de la oficina. Su voz sonaba ronca. ¿Rota? Y yo no dudé. Corrí por las calles empedradas, esquivando grupos de jóvenes que volvían de las chocos, con una bolsa de Mao bajo el brazo. Su piso en el ensanche era un caos organizado, pósters de Radiohead en las paredes, libros de ingeniería apilados como torres de Babel. Y ese olor a café quemado que siempre lo perseguía. Me abrió la puerta en pantalones de chándal y camiseta vieja. Los ojos enrojecidos. Pasa. Joder. Nos sentamos en el salón, con la tele de fondo sintonizada en un partido de la Real Sociedad que ninguno veía. Habló durante horas, como ella lo había pillado coqueteando con una compañera. Como se sentía un mierda. Como la vida era una puta broma. Yo escuchaba. Asintiendo. Sirviendo cervezas. Sintiendo ese calor familiar en el pecho. Tú nunca me fallarás, Vic. Dijo de pronto, apoyando la cabeza en mi hombro. Su pelo rozaba mi cuello. Y por un segundo, el mundo se detuvo. Su aliento cálido. El peso de su cuerpo. Quise girarme. Besarlo. Romper el hechizo. Pero no lo hice. Nunca. Héctor. Murmuré. Y me levanté a por más hielo. Huyendo de mí mismo. Al día siguiente. En el trabajo. No podía concentrarme. Las imágenes de su hombro contra el mío se repetían como un loop en Photoshop. ¿Era solo amistad? ¿O era el principio del fin? Vitoria. Con su niebla matutina disipándose bajo el sol. Parecía burlarse de mí, las parejas paseando por el parque de la Florida. Tomados de la mano sin miedos. Yo caminaba solo. Con el móvil vibrando mensajes de amigos preguntando por la resaca. ¿Todo bien? Respondía. Mentira. La semana transcurrió en una rutina asfixiante. Mi madre me llamó un domingo para invitarme a la comida familiar en su casa de Arriaga. Trae a alguien. Hijo. Tu prima viene con su novio. El pánico me subió por la garganta. ¿A alguien? Mamá. Estoy soltero. Silencio al otro lado. Bueno. Pues ven tú. Pero no te quedes solo para siempre. Colgué y me miré en el espejo del baño, ojeras profundas. Una barba de 3 días que no disimulaba nada. ¿Solo? La palabra resonaba como un veredicto. Héctor reapareció el viernes. Como un huracán. Fiesta en mi casa. He invitado a la peña del curro. Ven. ¿Que necesitas desconectar? No pude decir que no. Su piso se llenó de gente, ingenieros con corbatas flojas. Chicas de marketing riendo alto. Música de Vetusta Morla retumbando. Yo me pegué a la cocina. Sirviendo gin tonics. Observando cómo Héctor bailaba con una morena de pelo corto. Celos. Puros. Ácidos celos que me quemaban las entrañas. Cuando se acercó. Sudado y eufórico. Me pasó un vaso, brinda por nosotros.
Vic. Los inseparables. Chocamos los vasos. Y sus ojos se clavaron en los míos un segundo de más. O eso quise creer. La noche avanzó en un borrón de risas y humo de cigarrillos en el balcón. Alguien propuso un juego, verdades o retos. Ridículo. Pero el alcohol lo hacía tolerable. Llegó mi turno. ¿Verdad? Dije. Desafiante. La morena sonrió maliciosa. ¿Cuál es tu secreto más oscuro? El salón se calló. Miré a Héctor, que me observaba con curiosidad perezosa. Que estoy enamorado de mi mejor amigo. Solté. Medio en broma. Medio en serio. Risas nerviosas. Venga ya. Vic. Si eres más hétero que el Chacoli. Héctor rió fuerte, palmeándome la espalda. Pero en su toque había algo nuevo. ¿Duda? ¿O solo mi imaginación desesperada? Salí al balcón a fumar. El aire fresco de la noche vitoriana calmando el pulso. Héctor me siguió. Oye. ¿Era en serio lo de antes? Su voz era baja. El humo de su cigarrillo mezclándose con el mío. Me encogí de hombros. ¿Medio? No sé. Tío. La vida es jodida. Se acercó, apoyando el codo en la barandilla a mi lado. Si fuera yo. No sé. Nadie lo sabría. Sus palabras colgaban en el aire, pesadas como la niebla del Nervión. Nadie lo sabría. Y entonces, su mano rozó la mía. No un accidente. Un roce deliberado. Cálido. Que envió una corriente por mi espina dorsal. Lo miré. Y en sus ojos vi el abismo. El nuestro. Los días siguientes fueron un limbo. Vitoria despertaba con su rutina implacable. El repique de las campanas de la Catedral de Santa María a las 7. El tráfico de la circunvalación. El aroma a café de las cafeterías de la Plaza de la Virgen Blanca. Yo iba al trabajo en el tranvía 2. Con la cabeza contra la ventana empañada. Reproduciendo ese roce en bucle. ¿Había sido real? Héctor no lo mencionó. Me mandó un meme tonto el lunes. Como si nada. Fiesta épica. Respondí con un emoji riendo. Pero por dentro. El silencio me roía. En la agencia. El proyecto del queso avanzaba. Diseñé logos con curvas suaves. Inspirados en las colinas alavesas. Pero mi mente divagaba. El jefe. Un vasco puro de bigote espeso. Me pilló una tarde con la pantalla en blanco. Víctor. ¿Qué coño te pasa? Pareces un zombi. Mentí, dolor de cabeza. Él resopló. Tómate una caña y vuelve. Aquí no hay tiempo para dramas. ¿Dramas? Si supiera. Héctor y yo nos vimos el miércoles para nuestra partida semanal de mus en el bar de la esquina. El viejo Chiqui. Con sus mesas de madera rayada y el olor a fritanga eterna. Jugamos en silencio al principio. Las cartas volando entre nosotros como acusaciones mudas. Gané la primera mano. Y él sonrió, esa sonrisa torcida que me desarmaba desde niños. Suerte de principiante. Bromeó. Pero cuando el camarero se alejó con las rondas. Su pie rozó el mío bajo la mesa.
No se apartó. Yo tampoco. El pulso se me aceleró. El corazón latiendo contra las costillas como un preso. ¿Todo bien? Preguntó. Casual. Sí. Todo bien. Mentira otra vez. La presión crecía en capas. En casa. Mi piso en el casco viejo era un refugio claustrofóbico, paredes de piedra que absorbían la luz. Un sofá hundido donde me tumbaba a ver series en Netflix hasta las 3. Intenté salir. Swipear en la app. Pero cada perfil me recordaba a él, ojos oscuros. Mandíbula cuadrada. Bloqueé la cuenta. Mejor solo que fingir. Mi familia notaba algo. El domingo. En la comida de Arriaga. Mi madre me sirvió el marmitaco con una mirada escrutadora. Estás delgado. Víctor. ¿No comes? ¿O es que hay una chica que te tiene loco? Mi padre carraspeó. Cortando el bacalao. Déjalo. Mari. Los jóvenes tienen sus cosas. Cosas. Si supieran que mi cosa era Héctor. El hijo del vecino que mi padre elogiaba por su futuro seguro. Ese chico es un ejemplo. Decía siempre. ¿Ejemplo de qué? De enterrar secretos. Héctor me llamó esa noche. Voz pastosa de cansancio. Ven. No puedo dormir. No pregunté por qué. Fui. Con una botella de vino de Rioja bajo el brazo. Subiendo las escaleras de su edificio en el ensanche con el estómago revuelto. Me abrió en boxers. El pelo revuelto. Y me arrastró al salón sin palabras. Nos sentamos en el suelo. Espalda contra el sofá. Bebiendo directo del cuello. Habló de todo y de nada, del curro. De un viaje a San Sebastián que planeaba. De cómo echaba de menos a su ex. Yo escuchaba. Asintiendo. Hasta que el vino soltó mi lengua. Héctor. Lo del otro día. En el balcón. Él se quedó quieto. El vaso a medio camino de la boca. Era una tontería. Olvídalo. Pero no lo olvidé. Me levanté. Tambaleante. Y me acerqué. No era una tontería. Para mí no. Su mirada se endureció. Pero no se movió. Vic. Joder. Somos amigos. No me hagas esto. La palabra de amigos fue un puñetazo. Me senté de nuevo. Lejos. Y el silencio se espesó como la niebla vasca. Perdona. Murmuré. Él suspiró. Pasándose la mano por la cara. No pasa nada. Nadie lo sabrá. Ahí estaba de nuevo. Nadie. Como una promesa rota. Los roces se volvieron habituales. Inadvertidos para el mundo pero eléctricos para mí. En el bar. Su rodilla contra la mía. En el cine del Florida. Viendo una peli de Berlanga. Su brazo rozando el mío en la oscuridad. Cada vez. El mismo ritual, yo me tensaba. Él fingía no notar. Y el deseo se acumulaba como lluvia en las canaletas de Vitoria. Listo para desbordar. El trabajo se complicó. El cliente rechazó mi diseño, demasiado abstracto. Queremos algo tradicional. Víctor.
Algo que huela a hogar. Hogar. La palabra me persiguió todo el día. Llamé a Héctor para desahogarme. Y él vino al instante. Con una pizza de la bella EASO. Cenamos en mi piso. Riendo de tonterías. Pero cuando se levantó para irse, se detuvo en la puerta. Oye. Vic. ¿Y si probamos? Solo para ver. Su voz era un susurro. Los ojos fijos en el suelo. El corazón me estalló. Lo besé. O él a mí. No importa. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con sabor a cerveza y miedo. Sus manos en mi cintura. Mi espalda contra la pared de piedra fría. Nadie lo sabrá. Jadeó contra mi boca. Y yo creí. Esa noche. El mundo cambió. Nos enredamos en las sábanas de mi cama. Explorando cuerpos que conocíamos de memoria pero nunca así. Sus gemidos bajos. Mi nombre en sus labios como una oración prohibida. Al amanecer. Con la luz filtrándose por las persianas. Me miró, esto no cambia nada. Somos nosotros. Asentí. Pero ya había cambiado todo. El secreto ya no era solo mío, era nuestro veneno compartido. Los días se tiñeron de euforia culpable. Mensajes a medianoche, te echo de menos. Encuentros robados en su piso cuando su compañero de piso estaba fuera. O en el parque de Recaleor bajo la lluvia fina. Vitoria conspiraba con nosotros, sus callejones estrechos. Sus plazas vacías a las horas muertas. Pero la culpa me carcomía. ¿Y si alguien nos veía? ¿Mi familia? Sus amigos. Que lo pinchaban con Héctor. El ligón. Una tarde. En la agencia. Recibí un mensaje suyo, esta noche no. ¿Ceno con la peña? Celos irracionales me invadieron. ¿Con quién? ¿La morena del pelo corto? Respondí seco, vale. Él llamó, Vic. No seas gilipollas. Es solo cena. Colgué. Y el nudo se apretó. Esa noche. Solo en el piso. Bebí demasiado vino y lloré. Por primera vez. Admití en voz alta, estoy jodido. La euforia duró lo que un verano vasco, intenso. Pero efímero. Vitoria entraba en julio. Con sus fiestas de la Virgen Blanca aproximándose. Y el calor pegajoso hacía que el aire se volviera denso. Asfixiante. Nuestros encuentros se volvieron rutina, un beso rápido en el portal de su edificio. Una noche entera en mi cama cuando el insomnio lo atacaba. Eres lo mejor que me ha pasado. Me susurraba. Y yo me aferraba a eso como a un salvavidas en el mar tormentoso del Cantábrico. Pero el Vic ACH se filtraba. Gota a gota. Héctor empezó a distanciarse. Mensajes tardíos. Excusas vagas, curro hasta tarde. Quedo con los tíos. Yo lo justificaba, estaba procesando. ¿No? Era nuevo para él. Hétero de manual que de pronto se encontraba en mi cama. Pero el silencio dolía más que los gritos. En el bar Chiqui. Nuestras partidas de mus se acortaban, él llegaba con el móvil vibrando. Contestando risas que no me incluían. ¿Todo bien? Preguntaba yo. Fingiendo ligereza. Sí. Sí. Estrés. Mentira.
Mi trabajo se resentía. El jefe me llamó a su despacho un martes. Con vistas a la Plaza Nueva bulliendo de turistas. Víctor. Estás desconectado. Ese logo para el vino de la Guardia es una mierda. ¿Problemas personales? Negué con la cabeza. Pero él insistió, aquí no caben dramas. O espabilas o busco a otro. Salí con el estómago revuelto. Caminando por las murallas bajo el sol implacable. Dramas. Mi vida era un drama en 3 actos: negación, pasión, abandono. La familia era otro frente. Mi madre, con su intuición de madre vasca, me acorraló en una llamada: hijo, ¿no vienes a casa? ¿Has conocido a alguien? Cuéntame. El pánico me paralizó. ¿A alguien? No. Mamá. ¿Trabajo? Ella suspiró: no quiero que estés solo. Víctor. El amor es lo que nos salva. Ironía cruel. Si supiera que mi amor era Héctor. El buen chico que mi padre invitaba a las barbacoas de verano en el jardín de Arriaga. Intenté confrontarlo una noche. Después de un encuentro rápido en su piso. Yacíamos sudorosos. El ventilador zumbando inútilmente contra el bochorno. Héctor. ¿Esto qué es para ti? Él se giró, evitando mis ojos. Es... No sé. Bueno. Pero no lo compliquemos. No lo compliquemos. Como si no estuviera ya complicado hasta las heces. Me vestí en silencio. El corazón hecho trizas. Vale. No lo complicamos. El DNN crecía. Salía con amigos para distraerme, una noche en el Cubic. Discoteca del centro. Bailando bajo luces estroboscópicas con un desconocido que me besó en la pista. Fue mecánico. Vacío. Al día siguiente. Héctor me escribió: ¿dónde estabas anoche? Te vi en Stories. Celos suyos. Por primera vez. Saliendo. Como tú. Su respuesta tardó horas. Bien. La ciudad parecía cerrarse sobre mí. Vitoria. Con su orgullo vasco y su tolerancia progresista. Tenía sus grietas, miradas en los bares cuando 2 tíos se abrazaban demasiado. Chismes en las chocos sobre el maricón del barrio. No era odio abierto. Pero el peso de lo implícito me aplastaba. En el supermercado del Corte Inglés. Oí a 2 abuelas cuchichear sobre una pareja gay en las noticias. ¡Qué pena! Con lo bonito que es un niño y una niña. Volví a casa y vomité la cena. Héctor se volvió evasivo. Una semana sin vernos. Solo mensajes. Estoy liado. Mentira. Lo vi en Instagram, foto con la peña en una terraza de la calle Dato. Riendo con una rubia colgada de su brazo. El pinchazo fue físico. Llamé. Borracho de ira y vino. Joder. Héctor. ¿Qué coño pasa? Él contestó al tercer tono. Voz baja, baja la voz. Vic. No es buen momento. ¿Con quién estás? ¿Con esa? Silencio. Es solo una amiga. No seas paranoico. Paranoico. La palabra me dejó mudo. Colgué y apagué el móvil.
tumbado en el suelo del salón. Las lágrimas rodando calientes. Al día siguiente. Me arrastré al trabajo, fingiendo sonrisas en las reuniones. El jefe aprobó un diseño mío por milagro. Pero yo no sentía nada. Nem. Como si el dolor se hubiera congelado en mi pecho. Héctor me buscó esa tarde, hablemos. Negué, no hay nada que hablar. Pero cedí. Como siempre. Nos encontramos en el Parque de la Florida. Sentados en un banco bajo los plátanos. El sol filtrándose en hojas verdes. Vic. ¿Esto? Me está volviendo loco. No sé qué siento. Sus palabras eran un cuchillo. ¿Qué sientes? ¿Amor? ¿Asco? Dime. Él se pasó las manos por el pelo. Frustrado. No es tan simple. Tengo miedo. ¿De la peña? ¿De mi familia? ¿De todo? ¿Miedo? Compartido. Pero el suyo pesaba más porque era nuevo. Lo perdoné. Claro. Esa noche. En su cama. Fue tierno. Casi desesperado. Te quiero. Vic. De alguna forma. ¿Te quiero? 3 palabras que me anclaron. Aunque supiera que eran arena. Pero el ciclo se repetía, pasión. Distancia. Culpa. Yo me volvía invisible en su vida pública, el amigo fiel en las fotos de grupo. El amante oculto en las sombras. Cada roce robado era un bálsamo temporal. Pero el veneno se acumulaba. Una mañana de agosto. El calor era infernal. Desperté solo en mi piso. Con una resaca de soledad. Miré el móvil, mensaje de mi madre. Ven a casa este finde. Tu padre no está bien. El pánico me invadió. ¿Qué pasaba? Llamé. Voz temblorosa. Es el corazón. Hijo. Nada grave. Pero el médico dice que descanse. Corría a Arriaga. El tranvía traqueteando como mi pulso. Mi padre en la cama. Pálido pero sonriente. Tranquilo. Chaval. ¿Es la edad? Mi madre me abrazó, quédate unos días. Me quedé. Cocinando potajes. Hablando de fútbol con él. Pero en las pausas. El secreto me asfixiaba. ¿Qué diría si supiera? Héctor me escribió, echo de menos tus brazos. Respondí, yo también. Pero no fui. El deber familiar me ataba. Y el miedo me paralizaba. Cuando volví a Vitoria. Él estaba cambiado, más distante. Como si mi ausencia hubiera abierto la grieta. ¿Has estado ocupado? Dijo en el bar. Sí. ¿Familia? Él asintió. Pero sus ojos decían otra cosa. Culpa. Por primera vez. Vi la suya reflejada en la mía. El verano avanzaba. Y yo me hundía. Pesadillas, Héctor riendo con una novia. Yo gritando invisible. Despertaba sudado. El piso oscuro salvo por el resplandor de la calle. Intenté hablar con un amigo. Pero las palabras se atascaban, ¿y si te enamoras de alguien que no puede quererte del todo? El río, eso es la vida. Vic.
La vida. Guy Gok. Como un vino agriado. Septiembre trajo la lluvia. Esa llovizna pertinaz que empapa Vitoria hasta los huesos y lava las calles de verano. El proyecto en la agencia terminó. Y con él. Una prima que me dio aire para respirar. Pero el aire estaba viciado. Héctor y yo nos veíamos menos. Excusas mutuas tejiendo una red de mentiras. Exámenes. Decía él. Aunque ya no estudiaba. Reuniones. Respondía yo. La verdad, el miedo nos separaba como un río crecido. Una noche de tormenta. El trueno retumbó sobre la catedral. Y él apareció en mi puerta empapado. Sin llamar. No puedo más. Vic. Lo dejé pasar. El corazón acelerado. Se quitó la camisa goteante. Y nos enredamos en el sofá como náufragos. Fue salvaje. Urgente. Con mordidas y arañazos que dejaban marcas. Dime que me quieres. Jade. Te quiero. Gruñó contra mi cuello. Pero al amanecer. Con la lluvia cesando. Se vistió rápido. Tengo que irme. Quedo con la familia. Familia. Otra vez. El Vic ACH se volvió palpable. En el trabajo. Un compañero nuevo. Un madrileño extrovertido llamado Pablo. Notó mi sombra. Pareces un fantasma. Tío. ¿Novia celosa? Reí forzado, algo así. Él guiñó, si necesitas desahogarte. Aquí estoy. Tentador. Pero no. Mi lealtad a Héctor era una cadena. La familia presionaba. Mi padre mejoró. Pero mi madre insistía, encuentra a alguien. Víctor. No quiero verte solo en esa ciudad fría. Le mostré fotos de amigos. Borrando a Héctor de los recuerdos. En Arriaga. Las cenas se volvían interrogatorios velados. Héctor no viene más. ¿Pelearon? Está liado. ¿Mentía? Mi padre fruncía el ceño, ese chico es como un hijo. Cuídalo. El punto de quiebre llegó un viernes de octubre. Gris como el Nervión. Recibí un mensaje de un amigo común, fiesta en casa de Laura. Héctor trae a su nueva amiga. El estómago se me revolvió. Laura era la morena del pelo corto. La de la oficina. Fui. Impulsivo. Con una botella de sidra como excusa. El piso en Lacua bullía, música de Izaro. Gente bailando en el salón. Héctor en la cocina. Riendo con ella. Su mano en la cintura de Laura. Baja. Casual. Pero para mí. Un puñal. Me acerqué. Voz neutra, «Ey». ¿Qué pasa? Él se tensó. Soltándola sutil. Vic. Ven. Te presento a Lau. Ella sonrió. Cálida, he oído mucho de ti. El mejor amigo. Mejor. Amigo. Asentí. Bebiendo de la botella hasta quemarme la garganta. La noche fue tortura, observándolos bailar. Susurrar. Mientras yo charlaba con cualquiera que me distrajera. Pablo estaba allí. El del trabajo.
Baila conmigo. Propuso. Y cedí. Sus manos en mi cintura. Su aliento en mi oreja. Héctor nos vio. Su mirada, fuego y hielo. Salí al balcón a fumar. El humo mezclándose con la niebla. Héctor me siguió. ¿Qué haces aquí con él? Celos suyos. Otra vez. ¿Yo? ¿Y tú con ella? Se acercó. Voz baja, es solo para despistar. Nadie lo sabrá. Nadie. La palabra me explotó. Joder. Héctor. ¿Despistar a quién? ¿A tu vida falsa? Él palideció. Baja la voz. Pero ya era tarde. Laura salió, ¿todo bien? ¿Chicos? Sonreímos fingidos. Sí. Esa noche. En mi piso. Explotamos. Él llegó borracho. Furioso. No puedes liarte con Pablo delante de todos. Y tú puedes pasearte con ella. Nos gritamos. Cuerpos chocando en rabia que derivó en sexo desesperado contra la pared. Eres mío. Gruñó. Entonces demuéstralo. Sollocé. Pero al día siguiente. Silencio. Días de silencio. El secreto empezó a filtrarse. Un mensaje de Pablo, oí algo en la fiesta. Si necesitas hablar. ¿Qué había oído? Pánico. En el bar Chiqui. Un amigo bromeó, Héctor y tú. Inseparables. No seréis. Rises. Pero la semilla estaba plantada. Noviembre trajo el frío. Y con él. La fractura. Héctor canceló planes, estoy mal. Lo visité. Y lo encontré en la cama. Ojeroso. No puedo seguir así. Vic. Me está matando. Lágrimas suyas. Por primera vez. Lo abracé, entonces déjame entrar del todo. Él negó, no puedo. Mi padre. La peña. Excusas. ¿Me fui? ¿Roto? El trabajo se volvió refugio. Diseñé una campaña para las fiestas de la Blanca, carteles con parejas bailando bajo fuegos artificiales. ¿Irónico? Mi jefe aplaudió, esto vende amor. Víctor. Amor. Vendido. La familia notó. Mi madre, estás distante. ¿Problemas con Héctor? No. Mentí. Pero el mentir se acumulaba como nieve en las sierras alavesas. El turning point llegó una noche de diciembre. Con la ciudad engalanada para Navidad. Recibí una llamada de mi hermana. Que estudiaba en Bilbao, Vic. ¿Sabes algo de Héctor? Lo vi besando a un tío en un bar de aquí. El mundo se detuvo. ¿Qué? Sí. Con lengua y todo. Pensé que era broma. Pero. Colgué. El móvil temblando en mi mano. Corrí a su piso bajo la lluvia helada. Las luces navideñas burlándose. Golpeé la puerta. Él abrió. Sorprendido. Vic. ¿Qué? Lo empujé adentro. Dime que no es verdad. Silencio.
Luego, fue un error. ¿Borracho? Error. La palabra me destrozó. Soy yo tu error. Lágrimas mías. Furiosas. Él intentó abrazarme, nadie lo sabrá. Pero ya lo sabía el mundo. O empezaba a saberlo. Me fui. Tambaleante. El frío calando hasta los huesos. En mi piso. Me derrumbé en el suelo. Sollozos que rasgaban el silencio. El secreto había estallado. No con un boom, sino con un chasquido. Tétrico. Vacío. Chocé contra el fondo, solo. Expuesto. Traicionado. Horas después. El sueño me venció. Pero no el dolor. Era el fin de algo. O el principio de mi ruina. El amanecer de Vitoria me encontró hecho un ovillo en el suelo. La lluvia golpeando las ventanas como dedos acusadores. El móvil parpadeaba, mensajes de Héctor. Llámame. Por favor. Los borré todos. Uno a uno. Con dedos entumecidos. Nadie lo sabrá. Ja. El secreto ya no era nuestro, era un monstruo suelto. Devorando lo poco que quedaba. Me arrastré al baño. El espejo devolviéndome un rostro demacrado, ojos hinchados. Piel cenicienta. Me duché con agua hirviendo. Intentando quemar la noche. Pero el agua se enfriaba rápido. Como mi rabia. Vestí jeans y un jersey viejo. Y salí a la calle. La plaza de la Virgen Blanca estaba vacía. Salvo por un barrendero que recogía confeti navideño. Caminé sin rumbo. Por la calle Cuchillería. Los escaparates iluminados con belenes y luces parpadeantes. La ciudad fingía alegría, y yo. Solo supervivencia. En la agencia. Fingí normalidad. Diseños en el ordenador. Reuniones con sonrisas forzadas. Pablo se acercó al mediodía. «Ey. ¿Estás bien? Pareces». Lo corté, sí. Gracias. Pero él insistió. Suave, si es por lo de la fiesta. No juzgo. Vitoria es más abierta de lo que parece. ¿Abierta? Para algunos. Me tragué las palabras. Asintiendo. El día pasó en un bler de clics y cafés. Héctor me esperó en la puerta de la agencia al salir. Apoyado en su coche. El viejo Seat Ibiza que heredó de su padre. Tenemos que hablar. Su voz era suplicante. Los ojos rojos. Subí al coche sin decir nada. El motor rugiendo por las calles mojadas hacia el monte. Aparcó en un mirador sobre Zaldiaran. La niebla envolviendo los pinos como un sudario. Vic. Fue un error. Estaba borracho. ¿Solo? Lo miré. Frío. Un error como todos los nuestros. Él se giró. Lágrimas cayendo. ¿Te quiero? No sé cómo. Pero te quiero. ¿Qué? La palabra ahora sonaba hueca. Hablamos horas. El coche empañado por nuestros alientos. Él confesó, el beso en Bilbao fue pánico. Una forma de probarse a sí mismo que podía ser normal. Mi padre me mataría. La peña me echaría. ¿Miedo? Siempre el miedo.
Yo escuché. El corazón partiéndose de nuevo. ¿Y yo? ¿Héctor? ¿Qué soy yo en esto? ¿Tu experimento? Él negó. Tomándome la mano, eres todo. Pero todo no bastaba. Bajamos del coche, caminando por el sendero embarrado. La lluvia fina mojándonos. Necesito tiempo. Dije. Él asintió. ¿Roto? No me dejes. El tiempo se volvió enemigo. Días de silencio forzado. Noches de insomnio donde revivía cada roce. Cada promesa. Mi familia notó, cena en Arriaga. Mi madre sirviendo changurro. Hijo. Estás ausente. ¿Es una chica? Mi padre, o un curro de mierda. Reía Margot, ambas. Pero el secreto burbujeaba. Mi hermana me llamó, oí más chismes sobre Héctor. ¿Sabes algo? No. Mentí. Cada mentira un peso más. En el trabajo. Pablo se volvió confidente involuntario. Un café después de horas, cuéntame. Cedí. A medias, un tío que no puede comprometerse. Él asintió, pasa. Pero no te quedes atascado. Atascado. Como el barro en Zaldiaran. Héctor reapareció una semana después. En mi piso. Con una botella de vino y ojos suplicantes. Déjame demostrarte. Cedí. Débil. Esa noche fue lenta. Tierna. Como si quisiera grabarse en mi piel. Susurró promesas, lo dejaré todo por ti. Pero al amanecer. Dudas de nuevo. No sé si puedo. El clímax se cocinó en la cena de Navidad familiar. Mi casa en Arriaga. Llena de parientes, tíos de la guardia. Primos de Vitoria. Héctor invitado. Como siempre. Mi padre lo abrazó, hijo pródigo. Él sonrió. Pero sus ojos buscaban los míos. Bajo la mesa. Su mano en mi rodilla. Tensión eléctrica. Mi madre sirvió el cordero. Charlando de bodas y nietos. Víctor. ¿Cuándo nos traes a alguien? Silencio. Mi hermana miró a Héctor. ¿Curiosa? ¿Y tú? ¿Soltero eterno? Después de postre. En el jardín nevado. Explotó. Mi padre se fue a dormir. Mi madre en la cocina. Nosotros solos. Bajo las luces colgadas. No aguanto más. Dije. Voz quebrada. Esto nos está matando. Él palideció, Vic. No aquí. Pero yo seguí, diles. O déjame ir. Lágrimas mías. Furiosas. Él se arrodilló en la nieve. Agarrándome las manos, te quiero. Dios. Te quiero tanto que duele. Beso desesperado. Salado de lágrimas. Pero pasos, mi madre en la puerta. Chicos. ¿Qué pasa? El mundo se congeló. Ella nos vio. Unidos. Y su rostro, shock. Luego comprensión. Víctor. No gritó. Solo lágrimas. Héctor se apartó. Horrorizado.
Señora. Yo. Huye. Corrió al coche. Motor rugiendo en la noche. Mi madre me abrazó, hijo. ¿Por qué no dijiste? Sollozos compartidos. Miedo. Mamá. ¿Miedo? Esa noche. Solo en mi antigua habitación. El techo de infancia me aplastó. Lo había dicho. O casi. El secreto roto. El precio pagado en miradas destrozadas. No era NAO. Pero era real. El clímax, no un grito. Sino un susurro que lo cambiaba todo. La mañana de Navidad amaneció blanca. Nieve cubriendo Arriaga como un velo de pureza fingida. Mi madre me preparó café solo. Fuerte como el suyo. Y nos sentamos en la cocina sin palabras al principio. Lo supe siempre. Víctor. Murmuró. Removiendo el azúcar. Tu forma de mirar a Héctor. Era diferente. Lágrimas frescas. Pero tu padre. Mi padre entró. Bata raída. Y se sirvió una taza. Mirada entre ellos, complicidad silenciosa. Siéntate. Hijo. Dijo él. Voz ronca. Hablamos. Horas. No fue fácil, preguntas. Silencios. Abrazos torpes. Te quiero como eres. Finalizó mi padre. Palmeándome la espalda. Pero ese chico. Cuídate. Cuídate. Palabras de oro. Héctor desapareció. Mensajes sin respuesta. Llamadas al vacío. Supe por amigos, se fue a Bilbao. Problemas familiares. Semanas de limbo. Vitoria envuelta en niebla invernal. Yo volví al trabajo. Diseccionando campañas con manos firmes por primera vez. Pablo me invitó a cenar, como amigos. Fuimos al Gorosti. Pinchos y vino. Risas genuinas. Su mano rozando la mía sin miedos. No era Héctor. Pero era real. Mi madre habló con la familia, primos solidarios. Tíos callados. Es tu vida. Dijo mi hermana. La ciudad susurraba. Pero Vitoria. Con su orgullo. Absorbía. Una noche en el Florida. Un amigo me abrazó, bravo. Vic. No juicio. Solo apoyo. Héctor volvió en enero. Demacrado. En mi puerta. Perdóname. Entró. Y lloramos. Mi padre lo sabe. Me echó. Pero. Te echo de menos. Su precio, familia rota. Amigos distanciados. Elegí mal. Confesó. Lo abracé. Pero ya no ardía. Yo también. No volvimos. Él se mudó a un piso compartido en el centro. Yo seguí en el casco viejo. Nos vimos una vez. Café incómodo. Somos amigos. Dijo. Asentí. Amigos. Suficiente. La primavera llegó. Flores en las plazas. Salí con Pablo, cine. Paseos por el Artium.
Besos sin secretos. Mi familia me presentó a un primo lejano. Gay y feliz en Gasteiz. Vive. Me dijo. Héctor pagó, solo, hurgando en sí mismo. Lo vi en la calle una vez. Sonriendo a un desconocido. Bien por él. ¿Yo? Caminaba por la muralla al atardecer. Sol dorado sobre las torres. El peso se aligeró. No gané batallas épicas, solo me gané a mí. El amor no era refugio, sino espejo, crudo, honesto. Y en las noches quietas. Me pregunto, ¿valió la pena el silencio? Sí. Porque el grito final me liberó. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto silencio cargas antes de romperlo?